The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 24 tangkhawng ni kua zaanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Kanan khua hliamtuarmi hna cu sac ralkap nih Kalaymyo ah thlopbul an senh hna lo tiah Kanan khuami nih an chim. Hakha City Council nih acre 676 hmunram le vawlei hmun dangdang ah inn sak rih lo dingin nawl an chuah. Sac ralkap raltuk cawnnak le sianghleiruun a umnak Pin U Lun peng tiang TNLA le PDF nih kahdohnak an tuah cang. Thawngchimnak kan thok cang lai ma rat farm bawl ka si. Sagaing ramṭhen Tamu peng Khampat khuapi pawng Kanan khua bomb thlaknak ah hliam a pumi tualchung mi hna cu Kalaymyo sizungpi ah i thlopbul dingin kalpi an si nain sac ralkap nih khuapi chung luh an senh hna lo tiah mi bawmchantu hna nih an chim. Bomb thlaknak in hliam a tuarmi tualchung mi hna cu Kalaymyo sizungpi ah kalpi kan timh hna nain Jakasa ralbawi pakhat nih Kalaymyo khuachung luh hrimhrim a kan senh lo i kan kirpi ṭhan hna tiah mi bawmchantu phu chungtel pakhat nih media ah a chim. Tualchung hriamtlai phu nih an ukmi Khampat khuapi pawng Kanan khua cu sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak ruangah ngakchia tel in tualchung mi 17 nunnak a liam i minung 20 hrawng hliam an tuar. Hliampumi chungin nunnak ca Nunnak ca tiang thinphang dirhmun a phanmi an tam ngai caah tualchung hriamtlai phu in mizaw zohkhenhtu hna nih a si khawh tawk in an thlopbul hna nain a zualhma deuhmi an tam ngai ruangah lungre a thei ngaingai tiah mi bawmchantu hna nih cun an chim. Mi bawmchantu phu ah aa telmi tualchung hriamtlai phu chungtel pakhat nih cun atu bantukin sac ralkap nih bomb an thlaknak a ruang bik cu Kanan khua ah tualchung hriamtlai phu training dih lawmhnak an tuah tiin dalan nih thawngpang dik lo an pek ruangah a si tiah media ah a chim. A hlan deuh zongah sac ralkap kut in hliam a tuarmi tualchung mi hna cu Kalaymyo sizungpi ah i thlopbul an rak senh hna lo tiah theih a si. Sac nih phone line an phih caah Chin ram khualipi Hakha khuachung ah MPT phone le internet line cu nihin chun suimilam 12 le cheu tiang a pit tiah theih a si. Nizan January ni riat zanlei suimilam 6 hrawng in MPT phone le Internet line cu sac nih an phih. Internet line zong hman khawh a si lo pinah phone zong in chawnh khawh a si lo tiah tualchung mi pakhat nih The Chin Post ah a chim. Nizan zanlei suimilam 6 hrawng in MPT line a pit i nihin January ni kua cun suimilam 12 le cheu hrawng lawngah a ngah ṭhan. Voidang zongah MPT line hi a pit tawn i nikhat le zan khat tluk a rauh hnuah a ṭha ṭhan tawn tiah a chim chap. Chinram khuapi Hakha ah MPT le Ooredoo line zong a ṭha i Telenor phone le internet line a ṭhat ti lonak hi thlakhat le cheu tluk hrawng a si cang. Wi-Fi Telenor a hmangmi hna cu Telenor line a rawh caah a hlan bantukin duhtawk in an hmang kho lo tiah a dang tualchung mi pakhat nih a chim ve. Hakha City Council nih Cawbuk sang thlanglei le CCU thlanglei ah a ummi acre 676 hmunram le vawlei tel in Hakha khuachung hmunram vawlei kulhmi ah inn sak rih lo dingin theihternak an chuah. Hakha khuachung le Hakha peng ah sac ralkap doh lawng si loin khua le ram ṭhanchonak caah a lamkip in a cawlcangmi CDF Hakha Council tang um Hakha City Council nih Nawlngeihnak lak hnu 2021 February nikhat hnu in sac kuttang zung rianṭuantu hna nih acre 676 inn hmun pawl cu ningcang loin an zuar tiah January ni riat ah an langhter. Cu pinah Hakha khuachung hmun dang zongah vawlei hmun a hakmi le vawlei a kulhmi an um. Cawbuk sang thlanglei le CCU thlanglei ah a ummi acre 676 hmunram le vawlei tel in Hakha khuachung hmunram vawlei kulhmi ah inn sak rih lo dingin Hakha City Council nih nawl an chuah. Hakha ram chungah Hakha City Council theihpinak um loin ahohmanh nih thing ah ah khawh a si lo lengah a cunglei langhtermi nawl a zul lomi cu Hakha City Council phungning in dantat nan si lai tiah an langhter. A luancia kum 2023 May le June thla chung hrawng lio zongah Hakha peng khuate pakhat ah khuami pakhat nih a dum chung thing cu a ah i report a um caah Hakha CDF nih an rak tlaih i thla thum thong an rak thlak bal cang tiah thongthlak a tongmi he neihniam in a ummi pakhat nih The Chin Post ah a chim. Chinram Tedim khuapi hrambunh Khalaya 269 in sac ralkap pathum cu January ni sarih ni ah hriamnam he PDF Zoland sinah an i ap tiah theih a si. Hriamnam he aa apmi sac ralkap pathum cu CDM a tuahmi bawmchantu phu CSA nih PDF Zoland an pehtlaih piak hna hnu ah an hriamnam he an i ap i PDF Zoland nih ṭuanvo an lak hna tiah theih a si. Sac ralkap pathum cu hriamnam tling he an i ap caah minung pakhat cu tangka kan pek hna i an pathum tein a himnak hmun ah kan umter hna tiah PDF Zoland in ṭuanvo ngei Gideon nih a chim. Hriamnam a chia rih lomi palek le ralkap pawl zong a rannak in rak i ap cang u. Min Aung Hlaing ca nunnak pe loin rampi sersiam ṭhan khawhnak ding ca tu ah nan chungkhar he rak i ap cang u. Nan caah innka kaupi kan on i lunglawm tein kan in don peng ko hna tiah PDF Zoland in ṭuanvo ngei Gideon nih cun a chim. PDF Zoland sinah CDM a tuahmi sac kuttang palek le ralkap hi 30 leng an si cang tiah theih a si. 1027 operation kalpi a si hnu in Chinram chung Palewa peng ah tualchung mi paruknak tlawm lo an thi i minung pakul leng hliam an pu tiah tualchung mi nih an chim. Thonghnih 23 November ni 14 ni thokin Palewa peng chungah sac ralkap le Yakhain ralkap kap hnih kar kahdohnak a fah ruangah sac lei nih hriamngan an hman pinah raltuknak vanlawng hmangin bom an thlak ruangah tualchung mi paruk an thi i minung pakul leng hliam an pu. Palewa peng ummi mi thonghra leng ral an ziam tiah theih a si. Palewa chaklei kahdohnak ruangah a thimi zat fehter khawh a si lo i atu nakin a thimi an tam kho. Palewa khuapi le Sami khuapi in ral a zammi tualchung mi thonghra leng an si i Tijunai kahdohnak in a zammi hna cu an kir dih cang hna tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Thonghnih 23 November le December thla chung kahdohnak ah tualchung mi pahnih an thi i minung 21 hliam an pu. Cu pinah thonghnih 24 January zarhkhatnak ah sac ralkap le Yakhan ralkap AA kap hnih kar kahdohnak a fah ruangah tualchung mi pali an thi i minung pasarih hliam an pu tiah theih a si. Palewa khuapi i hriamngan kuan a tla tawnmi cu sac ralkap kahmi a si tiah AA nih an chim bantukin sac ralkap lei zung nih AA nih an kahmi a si an ti ve. Sagaing ramṭhen Khin U peng Minjawng khua ah rallam a sialmi sac ralkap pawl nih an tlaihmi tualchung mi 30 hrawng cu ninga a rauh hnuah an thlah ṭhan hna tiah theih a si. January thla hramthawk ah sac ralkap pawl cu Khin U peng nitlak lei ah rallam an sial i January ni thum ah Inn le Minjawng khua ah riak in tualchung mi 30 hrawng an rak tlaih hna. January ni sarih ah Minjawng khua in sac ralkap pawl cu an chuak i an tlaihmi tualchung mi 30 hrawng zong an thlah ṭhan hna tiah Khin U peng thawngpang fianternak phu in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Sac ralkap pawl nih Minjawng khuami hna cu an thlah hna nain an phone an lakpiak hna i cu pinah Kantaya khua inn pakhat le rawlruk pakhat zong an khangh tiah a chim chap. January nihnih zinglei ah Ye-U pengum PDF sakhan hme pakhat cu sac ralkap nih an khangh caah PDF nih an kawl hna i an kah hna hnuah Khin U peng ah sac ralkap pawl cu rallam an sial ṭhan tiah theih a si. Karen ramkulh Bawlakhe khuapi Bawlakhe pengkomh palek zung in palek pakhat cu hriamnam i put in KNDF sinah aa ap tiah KNDF headquarter nih an thanh. January ninga ah Bawlakhe khuapi um pengkomh palek zung in palek pakhat cu sac kuttang um a duh ti lo ruangah amah biakhiahnak le duhthimnak in KNDF a pehtlaih hna hnuah AK-22 meithal pakhat i put in KNDF ahcun aa ap i tangka an pek hnuah a himnak hmun ah an umter tiah theih a si. Sac kuttang ah a um rihmi palek ralkap vialte cu a dikmi lamzul in mizapi sinah i fonh dingin KNDF nih thanhnak an tuah i minung hawi cung zawnruahnak phung he aa tlak ningin a himnak hmun umter in zohkhenh an si lainak kong cu KNDF nih phungning tein thanhnak an tuah. Sac ti ralkap bawizik General Mu Aung cu a rian in an dinter i sac Chairman zung Ministry for Union Minister ah sac nih January ni riat ah an thlen. General Mu Aung hmunhma cu ti ralkap lutlai chang Chief Military Officer Deputy General Zui Win Myint nih a chaan lai tiin thawngpang a thang nain sac nih thanhnak an tuahmi a um rih lo. SSA General Mu Aung le Kuku Hlaing cu sac Chairman zung Ministry 1 Union Minister ah an thim hna i U Naing U cu Ministry 2 Union Minister ah an thim hna. Cu pinah General Mu Aung cu National Security Advisor hmunhma ah ṭuanvo an pek i Deputy General Ye Pi rank zong an tlaihter chih. General Mu Aung cu ralbawi zik a rak ṭuanmi Tan Sui kut tangah Minister of Industry hlun Aung Tawng i a fapa a si i ralkap sianghleiruun chuak zong a si. Sac nawlngeihnak an lak hnu thonghnih kum 21 ah General Mu Aung cu ti ralkap ralbawi zik rian an pek i UAB bank a ngeitu zong a si. Yakhan ramkulh Ceuhṭaw peng um Ṭawngse Byuha sakhan in sac ralkap 200 leng cu hriamnam an chiah i Myo peng um Tincit Ṭawng sakhan zong AA nih an lak tiah theih a si. January ni sarih zanlei suimilam pali hrawng ah Yakhan ramkulh Myo peng Tincit Ṭaw sakhan cu AA nih a dihlak in an lak i sac ralkap thilri le zenkuan tampi zong an chuh hna tiah theih a si. January ni sarih thawk in Palewa peng nitlak lei um sac ralkap sakhan dihlak cu AA nih an lak i Palewa peng hmunram vialte cu sac ralkap an um khawh ti lonak hmun si dingin an i zuam cuahmah i ni tlawmpal ah a dang ralkap sakhan zong lak dih dingin an i timhnak kong an thanh. Sinlewa sakhan kahdohnak ah India ram chungah a rak zaammi sac ralkap 51 cu Assam Rifle an bawmh hna i January nihnih ah sac vanlawng nih Aizawl khuapawng vanlawng bual ah a rak lak hna. Sac ralkap nih hriamnam chiah nan duh ahcun zeitik caan paoh ah pehtlaih khawh kan si, tiin AA nih thanhnak an tuah. Sac ralkap sianghleiruun a umnak Mandalay ramṭhen chung Pin U Lun peng Chohmele khua ah sac ralkap le TNLA kar kahdohnak a chuak i kahdohnak a zual ngai tiah theih a si. Chohmele khua le ah TNLA le PDF i bawm in sac ralkap hna cu January ni ruk thawk in an i kap cang. TNLA lei nih cun Chohmele khua cu Sian ramkulh Nawngchu peng ah a ummi a si an ti. Chohmale khua ah hin January ni sarih le ni riat ah kahdohnak a zual ngai i sac ralkap lei nih an thazaang a der ngai caah zan suimilam paruk hnu in leng chuah lo dingin nawl an chuah. Cu pinah fighter le helicopter hna zong an hman tiah TNLA nih an langhter. TNLA le ṭangṭi phu nih Siang ramkulh Nawngchu peng Tanbu khua sac ralkap sakhan cu January ni hnih ah rak an rak kah i January ni thum ah an lak khawh. Sakhan uk hruaitu Deputy Colonel Tet Aung zong an rak tlaih. January ni sarih ah Chohmale khua cu sac ralkap Mi-35 nih voi nga fighter, fighter in voi ruk a kah i inn thum zong a kang. Sen ramkulh chaklei le Mandalay ramṭhen ah a ummi sac ralkap sianghleiruun a umnak Pin U Lun cu tlangcung hriamtlai phu le PDF kut i a um lonak dingah sac nih ralkap thazaang a thong in an chap tiah theih a si. Chaklei hriamtlai ṭangṭi phu thum nih Siang ramkulh chaklei ah a ummi sac ralkap sakhan le khuapi tampi an lak i Leshio, Muse, Mungmit le Cheuhme khua hna lawng an tang cang. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.